Kan thuthang a ṭhen hnihnak kan run peh cih ding. Mizoram ah tialh thei tenren policy an hmang thok. A cozah hnaṭuan zatek ih 20 zarh khat ah ni khat inn ihsin hna an ṭuan thlang ding. Hormuz tipirek ih leitlun zinan hring pawl an hrantan ruangah leitlun pumhuap in tialh thei kan harsat phah ih, India ram Mizoram state khalah tialh thei tenren policy hmang thok thlang dingin state a cozah in tu vekin hma an la. Zarhti ni tlawngkai ni thum ni cu office mawtaw hman lo ni tiah an khiah ih, a cozah hnaṭuan zaten zung an feh le an tlun cu ke ih feh duh in feh, feh huam lo pawl in bus le taxi nan sang pei tiah an forhfial. Asinain mizapi hrang ih lo theih lo ih ṭulmi harhdamnak lam, emergency runsuahnak lam hnaṭuan, tidai le nimthlatha, mipi khualtlawn veivahnak lam ih a cozah hnaṭuan pawl le daan kengkawhtu a cozah hnaṭuan ti pawl cu hi a tlun ih an thusuah hin a huap lo ding. Zung feh le zung ṭum ih ril thei hman a mal theinak dingah tiin zung ṭhen dangdang ih a cozah hnaṭuan zatek ih 20 cu anmai luanglu hnuai cio ihsin work from home feh phung in an ṭuan ding. Ril thei sawh hnawng aw tuk an ṭhum theinak dingah tiin state sung ih a cozah zung ṭhen pawl cu hlawm hnih ah ṭhen in an zung kai caan an khiahsak. Fimzir lam, thlaicin lam, nimthlatha, mipi ukhruainak zung tivek telin zung ṭhen 20 pawl cu zinglam nazi 8 ihsin simlam nazi 4 tiang zung an kai pei ih, Home Affairs, harhdamnak, khuarel siatnak lam cinghritu le zung ṭhen dangdang an zaten department 20 hi zinglam 10 ihsin simlam 6 tiang zung an kai ve thung ding. Cuti an zung feh le ṭum caan a zawn awk lo ding tikah cuih caan ah nidang ih ril thei sawh hnawng aw tuk a dem thei ding. Zung ṭhen ti kan run hmanmi ṭongfang hi department ti ai a si. Cun zung ṭhen meeting pawl khal milai rori va feh ṭul loin video conference system ih tuah dingah le state sung state leng khualtlawn veivah ṭhum deuh dingin a cozah hnaṭuan pawl rori tla cu ramleng ih lawilen suahvah kham an si hrih ding. Cun zung tinkim ah zung ṭum hnu le hman ṭul lo caan ah electric thilri hmuahhmuah, mei bulb, fan, aircon ti pawl mihta ṭheh ding tiah thu fek zetin an suah. Ṭul tuk lem lo ih puai tuah le cemliam hau tak tuk ding thil ti pawl khal ṭhum dingin Mizoram State a cozah cun an thusuah ah an tarlang tel. Israel in Lebanon thlanglam an kap, mi 19 an thi. Iran hriamkai IRGC pawl ih kutke Hezbollah pawl ih ṭankhawhnak Lebanon thlanglam cu 2026 May ni 20 ni ah Israel in a kap ih mi 19 an thi. Hi mithi lakah civil mi nunau pali le nauhak pathum an tel, tiin Lebanese harhdamnak lam tlangbawi zung cun an than. Hmun le hmun ih meithal ih kah awk le do awk si loin hla ral ih missile thawi bom thlak a si ih, Hezbollah pawl hin mipi thawi cawk rawi ih khuasung ih ṭan an khawh ruang khalah a si thei. Israel le Hezbollah pawl hi 2026 March ni 2 ni si khan thungai thlak in an kap aw thok ih, tu tiangah hin Lebanon sung ih mithi hi mi 3000 an luan zo ti a si. Tuiṭum Israel ih Lebanon ram a kahnak hmun pawl hi Nabatieh, Kfar Sir, Tyre District ti pawl an si. Israel ralkap IDF pawl hin a hlan khan ten May ni 20 ni ah khan tui an kahnak hmun khuapi 12 le an kiangkap ih khuate pawl mipi rak thiar fihlim aw dingin ralrinnak an pe cia. May ni 20 ni ah khan Hezbollah pawl kut in Lebanon thlanglam ah hin Israel ralkap pakhat a rak thi. An kah awk tir ihsin Israel ralkap thi zat hi mi 21 an kim zo. Nunau kum kim lo a bur ih pawngsual ṭheutu Muslim pawl thuṭhen zung in hremnak an pe. British kumpinu rampi England ram West Yorkshire District sung ih Dewsbury khuapi le Budleigh khuapi ah umnak ṭhiṭha nei lo nauhak kum 10 luan fang pathum tum hrim ciamciam ih lemsia in nu le pa sualnak zawng ih kum tampi a rak hmuhsuamtu Pakistan mi Muslim misual gang lak ih mi 20 cu Britain thuṭhen zung in an phu tawk hremnak a pe. Thuṭhen zung ih an phuan dan vek a si le, hi gang pawl hin kum 12 kiangkap nunau nauhak bat in 1995 ihsin 2003 karlak ah a bur in an pawngsual, an khum hrem, rit theih si hranhram in an pe ṭheu. Hi sualmawh rapthlak tuahtu pawl hi 2023 le 24 ah khan ṭum ruk rori thuṭhen zung ah suahter an si ih, thuṭhennak an paltlang lai a hei cun thuṭhen zung in ziang thuthang hman ti suak an siang lo. Tu ahcun zapi thei in an tlangthan thlang ruangah media ah a darh thei fang. Sualmawh tuahtu ti an hmuh fiangmi pawl cu an sualmawh ih zirin kum 20 ihsin kum 28 tiang thawngtla dingah an thu an relsak. Sualbuartu pawl thusut ṭheutu Kharkiv palik zung ih palik bawi Rob Stevens cun an thil tuahmi hi tenum zetmi sualbuarnak a si. Nauhak pawl cu thilri zo in an zoh men, tiah a rel. Britain ih hivek sualbuar ṭheutu grooming gangs an timi pawl parah hin damsung thawngtlak hremnak pek si thlang seh ti nortu mipi an tam zet. Singapore ram ah COVID-19 tlangrai nat ngah mi 12,700 an kim. Singapore ram ah 2026 May ni 10 ihsin ni 16 karlak ih COVID-19 tlangrai an cheknak ah mi 12,700 in an ngah zo ti a si. Kan dungzarh tiangah khan mi 8,000 lawng in an ngah lai ih, tuizarh kar khat sungah nasa tukin an pung bet a si, tiah Singapore ram ih sawnawk theihmi natnak khamtu CDA cun May ni 21 ni ah thu an suah. A cawh rual in nikhat ah sizung ra pan hi 56 ihsin 73 karlak an um ih, nikhat mi pakhat tluk ICU ih luhpi an si. COVID-19 nat hrik ah hin ci ṭhen sawng tampi an nei ih, tuiṭum Singapore ih tlangrai lengah hin NB.1.8.1 timi nat hrik an hmu tam bik. Singapore harhdamnak lam tlangbawi zung cun a tuamhlawm lam cu kan neh hrih ih, natkhamnak vaccine si kan dawhmi khal hin umzia nei zet a si, tiah an rel. Nutar patar retnak hmun ih um kum 60 tlun pawl, nauhak le mina pawl thawi lo theih lo ih hnawihnih aw ṭheu pawl, natkhamnak si dawt aw tengteng dingah an forhfial fawn. Ninja vek ih kan rak thuam awk thluh caan COVID-19 san lai vek khan pumpak thianfainak ngai poimawh ding, mi lakah suahvah tuk lo ding, mask bun dingin le hritlang nat ngah ih thei awk veten sizung pan lohli dingin CDA in Singapore mipi pawl an forhfial. Kum 15 sung an rak khar zomi nuclear cetzung pawl Japan in a nun sal. 2011 kum Fukushima tsunami pi ih Japan ram a rak nuai hnu ihsi an kharlanmi leitlun ih a tum bik nuclear thahram peknak cetzung pawl cu Japan acozah in 2026 April ni 16 ni ihsin a nun thar sal. Niigata District Kariwa khuakiang ih nuclear cetzungpi pasarih vial hman in nimthlatha megawatt 8,212 rori a pe suak thei ih leitlun ih nuclear thahram cetzung tum bik ti ruahmi an si. 2011 kum ih tsunami khan Japan ram ih nuclear cetzung pawl a siatsuah nasa ih nuclear thahram an zun suah ruangah Japan mipi in duhphorhnak tuah in an nuclear power plant hmuahhmuah khar thluh dingin acozah an rak nor. Khaiṭum ihsi khan ram sung ih an neihmi nuclear cetzung 33 a zaten an khar bepbep ih, tuah cun cui 33 lak ih 15 cu a hlan vek kelten an nun sal zo. Hi nuclear cetzung 15 ihsin innsang 450,000 hrawng cu nimthlatha an pe suak rero thei zo. Myanmar fighter Veronica in Japan fighter nu a neh. Thailand ram Bangkok khuapi ih Lumpini Stadium ah May ni 22 zan ah khan One Championship Inner Circle lehnak puaipi an tuah ih, Myanmar rammi Kayan Tlavang ti an kawh ṭheumi Veronica in a tawngpi Japan fighter Kana Crusher Queen Morimoto cu unanimous decision in a neh. Unanimous decision timi cu knockout si loin round cem tiang an thong aw ih mark in a neh. Judge mark ih neh dan ah hin phun hnih a um ih, judge pathum lak ih pahnih in mark an pek awk asile split decision tiah an ko, neh fangfang a si. Unanimous decision timi cu zohdiktu judge pathum rori in mark an pek thluh ruangih mark ih neh neknek khi a si. Tuiṭum One Inner Circle puai ih Veronica le Kana hi nunau lawng telsiannak atomweight kickboxing bout ih thong aw an si. Voikhat kha sung dah keel lo stump rak nehtu Kana vek Japan fighter ṭha thawn round thum an nuai awk ih Veronica in a neh thei hi cu champion taikhap a cuh thei cing ko ding tiah beiseinak a ti sang zet. Tuiṭum ih a tawngpi Kana Morimoto hi atomweight kickboxing ih top contender rori a si ruangah Kayan Tlavang Veronica hi a hmakhua a ong zet. Leitlun champion taikhap cuh thei dingin a fiang deuh thaw thlang a ti theih. Nimthlatha ṭhat tawk lo ruangah kan cawl in kan cat lak diatdiat tam thlang ih tuiṭum theihkohnak cu pahnih in kan hlawm aw ding aw. Tuiṭum Veronica lei thawng awk ih atom weight timi khi ziang so a si? Weight ti cu khing a si ih division relnak a si. Lehnak lam a hleice in mixed martial art ah hi cun mai khingpi, mai khingpi an thong tlangpi. A hlan ih Aung La a rak leh ṭheunak tui Veronica ih lehnak One Championship ih khing an ṭhen dan pawl le an rikhiah cin pawl kan hlawm aw ding. Oltlong takin khing an ṭhen dan ka vun ti lawk mai ih weight division a class an ṭhen dan kha si. Kan Lai dan cun pate buan, papi buan kan ti men ih free lawlaw ih an ngiar awk a si le thuhran. Culo ahcun pate champion khal kha papi ih mizaran hrawng thawn buan aw sehla thahrum ah a ngaihnak um lo cu maw? An ruangrai le an khing hun ruang aw lo rori ah ziangtluk an thiam a si khal le pate hrangah hmakhua ong dah lo ding. Curuangah an khing an rih lam ih zirin, an patum an pate ti zirin weight division kha an ṭhen thluh. Cuih an khing rih lam weight division an ṭhen dan kan rel ding ih, khing kan rel ding tikah kg khal in a rel theih, pound khal in a rel theih. Kg in vun rel zik sehla kannih Myanmar ram hrangah tla cun kan hlo deuh, kan mitthlam ah a vung fiang thei lo. Ziahsaw ram khat le ram khat pound hmang na, kg hmang na, inci le feet hmang na, khatlam ah meter le centimeter rak hmang na, kannih ih peng 1 peng 2 kan ti lai ah India Mizoram lam rung thlen a si le km 1 km 2 an rak ti dei. Ziangti bang aw lo celcel saw kan si ti le. Leitlun ah hin tahfung phun hnih in a rak um hrimhrim. Cucu a hmin ah metric system le imperial system tiin kan dang aw viarviar. Kannih Myanmar ram hi imperial system, imperial unit hmang ram kan si. Leitlun ram 195 ummi ah khin Myanmar le United States tu USA le Liberia ram lawng hi tui kan hmanmi imperial system hmang ram, ram thum vialvial kan um. Culo ramdang hmuahhmuah ram 192 hi cun metric system an hmang thluh. Metric timi cu tinchia tinak tluk a si. Metric unit thawi bang aw deuh thaw cu SI unit an ti. A hmin khalah international system a si hrimhrim ih kannih hnak cun a hawi zawng deuh. Kannih hi a hawi zawng lo deuh sawntu tahfung rak hmang ram kan si kherkher. US an rak tel ve ti zia deuh lai ti uh law. Kan pu kan pa kha cun vok tum lam an rel khalah, ramsa tum lam an rel khalah sum ti kha si mai ih, sum vun ti hin papi sum le pate sum bang aw thei nawn lo, dong kan ti khal le a bang aw thei lo, lam kan ti khalah a bang aw thei lo. Curuangah a tlanglawnmi tahfung a ra ṭul ta. Foot 1 asilole pi 1 kan vun ti tikah cun tui inci 12 khi a khih. Pate e, patum e, zungpi hlai e, hlai lo ve, zabok tum e, tum lo ve ti kha um nawn lo. Cucu tahfung unit hrangih standard an ti. Tlanglawn tak ih kan hman khawmmi tinak a si, standard ti cu. Imperial system hi kan ram hmanmi a si sawn ih rel hmai sehla, thil sau lam le lam hlat lam tahnak ah hin inch, letmah, foot le feet maw, pi, cun yard, kaih kan timi, cun a hlat lam relnak ah peng tiin kan hmang ih kannih cun kan thei thiam zet, kan mitthlam khalah kan hmu ruahro thei, peng 10 ti cun cu can hrawng ti kha kan thei mai. Furlong 2 hrawng kan ti cun kan thei fiah ruahro. Asinain Japan, India ti vekah furlong 2 hrawng lo ziang kan lo cu ti awla an mitthlam thiam nawn lo lawlaw. Metric tahfung hmang pawl hrangah cun lam hlat lam tahnak ah km an rak ti daih. Km cu kilometer a si, kilometer 1 ah hin meter 1000 a um. Meter asilole meter 1 kan timi hi pi ih kan rel cun khuihnik pi 3 le inci 3 a kim lo nerno, 3.28 feet. Kan hrangah cun a bangbo thlak lala. Meter 1 ah hin centimeter 100 a um ih, science le computer thil ih a design a cipciar tahnak ding ngaingai le khawl ih thil bur ding ti vek ahcun centimeter hman an duh tawk lo. Vun ṭhen seng sin ih millimeter, nanometer ti vek tiangin an ṭhen vivo. Guah number, bolt number le nut number ti vek kan rel ih, guah number 13 kha run la aw, nut number 19, bolt number 10 ti vek kan ti khi an ka kauh lam kha millimeter in kan rak rel rero a si. Kilometer, meter, centimeter ti vek kha kan rel tum cu metric unit pawl an si. A rih lam tahnak ah kannih in pound, ounce, stone ti vek kan hmang. Pound ka vun ti kha Lai ṭong ih pawn kan ti kha aw. Ounce kan ti hi cu ounces 16 ah pawn 1 a kim ciah. Cun imperial unit hmang pawl hin thil rih lam kan tah ti khalah cuai kan hmang ih, Santhar ahcun mi ram in in theihpit lem nawn lo. Culai ah leitlun ram 192 pawl cun metric unit in thilri lam hi metric ton, kilogram, gram, milligram ti vekin an rak tah daih. Tidai le thilti hrimhrim tahnak ah kannih in gallon, quart, pint ti vek kan hman lai ah metric system hmang ram pawl cun liter, milliliter ti vekin an rak tah daih. A va buai thlak tete e aw. Cun thlihran caklam, mawtaw le ril thei tlan caklam ti vek kan tah hin kan i theihthiam ol dan cun nazi pakhat ah peng cuzat a thleng man ti kha si. Metric unit hmang pawl cun nazi pakhat ah KM cuzat a tlan man an ti daih. US ram suak mawtaw le kan ram ah rung thleng ban lo. Kan ram in le mawtaw le bike kan tuah suak lo tikah kan mawtaw le kan bike pawl i a caklam speedometer tahnak ah khin kilometer per hour lawnglawng a si khi maw? Kan ram sung i mawtaw le ril thei kan hman pawl hi cu Japan suak kan hman thei lo ceng le China an si tlangpi i. Cun thawsat lam a si lo le hlum lam tahnak ah hin kan i imperial system hmang pawl hin Fahrenheit in kan tah i metric system hmang pawl khin Celsius in an tah. Anih an tlanglawn sawn ringring. A san cu science le mathematics tin chia hin khi metric system khi an hmanpit. Kan rel zo vekin metric unit ti cu maths unit tinak tluk a si cia. Kan nauhak pawl i pidan hman ṭheumi ruler ah khin zoh awla a khat lamah inches le foot in a tah aw ding i a khat lam tu ahcun millimeter, centimeter, meter tin a ngan aw ding. Imperial unit le metric unit a pahnih in an run tarlang ṭheu a si kha. Khuasik tahnak thermometer ah tla khin degree Fahrenheit in khat lamah a ngan i khat lamah degree Celsius in. Midam hrisel pakhat i kan taksa hlum lam hi kan i tahnak degree Fahrenheit cun 97, 98, 99 himi karlak hrawng i um ding a si. Khuasik tahnak thermometer i a khat lam tlang an nganmi ah kha cun degree Celsius in 36.1 ihsin 37.2 hrawng si daih. A number khi tan aw verver. Asinain thil bang aw an si thotho. Aw, cucu ziang so leitlun pumpi bangran te hman niak no men tak ding? A si tho lo ziang. Mai thu thaw, mai voih thaw ti hi a rak nuam a si ding. Metric system i KM, KG le liter tivek an hman i a ṭhatnak cu hmun hra ṭhen, hmun za ṭhen, hmun thawng ṭhen, hmun thawng hra ṭhen, hmun ting ṭhen tivek i ṭhen ah a nuam tuk. Ṭhimnak ah meter khat ah khin centimeter 100 cekci a um. KG 1 timi khi gram 1000 tinak a si. Kha a sawm ṭhen zongah anih a nuam thung. Mai lam vun ṭan ve deuh sehla. Thil sau lam tahnak ah inci 12 cu feet 1, feet 3 cu yard 1, yard 22 cu thirhri thawi 1, thirhri thawi 10 ah furlong 1, furlong 8 ah peng 1. Number siar a binawk dan hi tong a li, li a li tivek thawi mil aw cutco. Lai ṭong cun a bin thum, a bin li, cun a bin hnih hrang khalah, a bin ruk hrang khalah a remcang cutco. Ṭhimnak ah feet 1 hi hmun hnih ah ṭhen aw ti sehla inci 6, hmun li ah ṭhen aw in ti sehla inci 3, hmun thum ah ṭhen aw in ti sehla inci 4, hmun hnih ah ṭhen aw in ti le inci 6 kha a nuam tuk cu. An i hman ve, centimeter thluh le khon meter a rung si turh ti i, meter cu sau tuk si, ṭangphel luan lai si. A lai i ṭhen ding cun centimeter 500 a si a zia lai. Ṭhen li ṭhen seng ding cun centimeter 250 a si, a buai hrih lo nain meter 1 khi ṭhen thum ah vun ṭhen aw ti sehla number laklawh thluh zo. Khavek tete khan a ṭha sawn vek i lang khal khan famkim lonak an rak nei sawn. Curuang i kannih ram thum hin kan pupa ro i ngai tu tiang kan hman ngerngonak tla si men thei. Sinain feet 1 hi maw, inci zawng in a sawm ṭhen in ṭhen zik awla a har ve ngaingai, cucu kan famkim lonak si lala. Kan sorbawk dingah theihkauhnak kan rel ta cengceng. Inci 1 ah hin centimeter 2 le hrek luan deuh, 2.54 a um. Feet 1 hi meter i rel ding cun hmun thum ṭhen i hmun khat luan nerno a laklawh ngaingai. Peng 1 ah hin KM 1 le point 6 a um, KM 1 le hrek a luan si cu. Pound 1 hi KG hrek a kim lo deuh, 0.45 si. 0.5 va kim sehla cu KG hrek ciahciah si ding nain. Gallon 1 hi liter 3 le hrek luan niarniar, liter 3 le liter 1 hmun li ṭhen i hmun thum luan nerno hrawng a um. A cekci cun liter 3 le .7854 a si. Ei tahfung le system unit bang aw lo celcel hi cu buaithlak si ti uh law. a sau tuk pang ding ih neta theih kauhnak le vorh lam ih ril thei mawng pawl le zin keh lam ih ril thei mawng pawl ram tivek pawl tla kan run rel leh ding ho kho. Kan thupi lamah kan vung lut sal ding. Weight division an ṭhen dan kan run rel tikah fighter pawl ih an rih lam kha KG tivekin ka rel hnuai hni nawn lo ding. A ca cun ka run tar ding nain kan mitthlam awlsam dan imperial system pound vial in ka run rel ding. One Championship ah hi cun khing asilole rihnak phun 10 in an ṭhen, UFC khi cun phun kua lawng in an ṭhen. Khing ṭhen dan lawng si loin lehnak phun ṭhen dan khalah One Championship hi an lian sawn. MMA an ti, thiamnak phun kim rawi, kan Lai ṭawng cun kuat phun kim rawi khawm, cun Muay Thai, kickboxing, submission grappling an timi, kaihrem aw ih tlawm hlan lo rekter awk tivek tiangin an nei. Khing rit bik papi bik in kan rel thawk ding. Heavyweight ah hin pound 265 tiang an pom, mipa vial leh awi a si. Light heavyweight ah cun pound 225 hnak ih rit lo an si a ṭul. Light heavyweight khal hi mipa vial hrang a si. Cun middleweight ah hin pound 205 tiang an pom ih mipa vial thotho. Light heavyweight le middleweight hi Aung La N Sang ih taikhap pahnih a khuah ih a rak ngahnak division an si. Middleweight hnuai ah hin welterweight a um ih pound 185 lan lo a ṭul, mipa hrang lawng thotho a si. Cuih hnuai ah lightweight an ti ih pound 170 lan lo pawl ih thongawknak division a si, mipa lawng thotho. Cuih hnuai sinah featherweight an ti, pound 155 tiang, mipa lawng thotho. Feather ti khi khing relnak ah ar hmul tinak a si, an rung te nawn thlang. A tlun cia ih lightweight ti khal khi khing zaang tinak a si thok zo. Featherweight hnuai ah bantamweight a um ih pound 145 tiang. Bantamweight ihsi hi cun mipa lawng si loin nunau khal an lek thlang. Cuih hnuai cia cu flyweight a si ih pound 135 tiang, mipa khal nunau khal a leh theih. Cuih hnuai cia ah strawweight an ti, cangpawl khing tinak a si kei cu, pound 125 tiang, mipa khal nunau khal a leh theih. A hnuai tabik ih atomweight hi cu pound 115 lan lo a ṭul ih mipa tel a theih nawn lo, nunau hrang vial a si. Rel lai lawlaw ah One Championship le UFC khing ṭhen dan kan run talton ding. Talton ti ṭongfang hi tulai ṭhangthar no nawn pawl cun ṭhimton ti sehla kan theithiam sawn awm ha. Hmaisa ih One Championship division kan rel vek khan heavyweight ihsin atomweight tiang kan run rel thla zual zo ding ih, a hmaisa ih ka relmi hi One Championship khing rih lam tahfung a sang bik a si ding ih, a neta ih kan relmi hi UFC hrang tiin kan rak thei mai ke aw. Heavyweight, One Championship ah pound 265 tiang, UFC ah pound 265 thotho, mipa hrang vial veve ah an si. Light heavyweight ah pound 225, pound 205, mipa hrang vial. Middleweight ah pound 205, pound 185, mipa hrang vial thotho. Welterweight ah pound 185, pound 170, mipa hrang vial thotho. Lightweight ah pound 170, pound 155, mipa hrang vial thotho. Featherweight ah pound 155, pound 145, mipa hrang vial thotho. Hi featherweight zawn ah hi cun UFC promotion hin 2017 kum ihsi khan nunau thongawknak an rak telh nain ṭum 29 lawng an lek man ih 2023 kum June thla ihsi khan nunau lehnak an tawpter. Champion taikhap a khuah ih orh theitu Amanda Nunes ih colh a lak kum ciah kha a si. Bantamweight, pound 145, pound 135, mipa le nunau a theih veve. Flyweight, pound 135, pound 125, mipa le nunau. Strawweight, pound 125, pound 115. Hi strawweight ah khal an dang aw lala. One Championship promotion ah cun mipa le nunau a theih nain UFC promotion ah cun nunau hrang vial ah an ret. A neta bik, khingzang bik atomweight hi cu One Championship vial in an nei ih pound 115 kan ti zo kha. UFC cun atomweight hi an nei lo lawlaw. Kan theih lar zet promotion pahnih UFC le One Championship hi an dan le dun khal a rak dang aw hret hri ṭheu ih, One Championship ah cun tui khing kan relmi kha pound khat te ih an va lan a si khalah ngaidam awk a um lo. Ziangahtile vun zoh sehla an pound rikhiah khi a tam sawn ringring, UFC khi a mal sawn ringring. A san cu One Championship hi cun ka khing a luan pang ding ti faihṭa sup aw tuk, tidai khal in ngam lo vek ih an rak um an phang. An taksa in ti a rak tlasam luan tuk ke ih an sual awk ngaingai tikah an hrangah siatnak a thleng thei pang ding ti an phan ruangah a si. UFC cu an thin a fual deuh si ke. Title fight an ti, taikhap cu awk a si lo phot ahcun pound 1 luan tiang hi cu an ngaidam. An khing tahfung a bang awk lo dan cu UFC ih lightweight ih thong aw ding hin pound 155 a lan lo a ṭul ih, a rak lan pang a si khalah cuih fighter cu One Championship ah va ṭhawn ta bang sehla, One Championship cun pound 170 tiang an rak cohlan tikah a thong thei niar niar thotho. An thong awk ni ding a nai cun an coach pawl thawn, harhdamnak lam kilvengtu sibawi pawl thawn an khing ṭhum ding hi heh le mang kha law tiah an zuam ṭheu. Khing luan phang ih ṭhum tuk tak ih caurau ek thai a um thei ruangah sibawi pawl in an kil ṭengṭeng. A tlun ih kan rel lang zuak zizo vek khan One Championship hi cun fighter pakhat hin a khing a ṭhum tum tuk ih tak ah an khing tah ding ni thlen zawngah tidai vek a rak hngei ciamco pang ding an ti ih an duh lo. Exam bang ih nikhat thil thu ih an tahmi kha pom mai loin zarh khat sung rori an zun ih rih lam, an zun ih tidai tel tam lam an tah fekfek. Naupai le kaileng na nei lo khal zun tah a rak ṭul si hi. UFC promotion ve thung ahcun cuvek a si lo. An tah awk ni ciah ih an khing an lan lo phot cun a thiang thluh. Cun a netabik ah atomweight khi UFC in an nei lo ih ziahsaw One Championship bul in kan neih ti le kan pel a te maw le? One Championship promotion ah hi cun Asia khuamual mi thong kan tam deuh ih a kan tam tla ka vun ti tluaitluai ka tel lo ho kha aw. Tharum ih nuai awk si lo ih ka ih a relram sisehla cu mixed martial art ah hin cun ka tawk ve nasa ding. Voikhat cu badminton hall ah nupinu ra zir thar pawl ka rak sim rero. Hla ral ihsin ka rualsia James ih nupi Engte in, "Nu Par, a lo sim kha thungai ho khaw," a ti vekin ti au. A beng ah a thiam lo men na, a relram ahcun a thiam ngaingai ho khaw in rak ti dah. Asia khuamual a hleice in hi leitlun a lailak kan ti kei cu, equator an timi hi leitlun a lai rin phei. Hi zawn hi leitlun ih a hlum le a satnak bik an si. Hmun sa ih san hi zat rak um na nana cu a ram a ngal reuri kanmah khal kan khe fekfi deuh. Europe khuamual hrawng khi a tawk ciah. Leilungpi a zim daih tuknak siri le si lo, a lai a hlumnak le si lo ah an um ih, tahṭhimnak ah German, Italy vek pawl tla hi Rome pawl khal khua hlan sin an rak patum thiauthiau kha maw? An dawng deuh ih kan hi kan khe deuh. Kan tha rak nau tuk pang kei. Asinain leitlun a satnak hmunhmun ih um hi rul, khuamual kaikuang, varngen ti vek khalah an tur a na sawn daih. Theihkauhnak pahnihnak hrangah cun second 1 timi mit ṭhep karte ih leitlun ih thil thleng pawl. Leitlun ih milian bik rak si ringring dah. Microsoft company neitu Bill Gates khin a zal sung ih ta dollar 100 aw. Tufang sum thleng ret tla cun Kawlram paisa in 420,000 hrawng si kei cu vun thlau pang sehla, kun ih a sar ding cun an rak ṭuatsak ih a vun san ṭhat leh ciamciam thawn second 4 hrawng a rei ding ti a si. Nikhat hnu nikhat, thlakhat hnu thlakhat, kumkhat hnu kumkhat a sumlut a ṭung hmun ringring thei lo ruangah a cawhrual le a huap kau deuh in an rel ih, second 1 ih a sumlut hi dollar 114 ihsin 4,630 hrawng a si an ti, US dollar in aw. Curuangah dollar 100 zial ih ta vun sar ih a zal ih san hnakin sar lo ih a feh lan kha a miat deuh ti si. Ai ka lai sai. A nikhat sumlut ding, a zarhkhat sumlut ding, a kumkhat sumlut ding cu rel in teh a siak nawnaw ke maw? Culai ah kannih le sunvu um awl hiahhiah maw? Tuni cu ka va um har ve. Hrekkhat le sunvu game lek rero men. Sum a luh lo ih hlei ah phone bill kuan bet lai. Ṭum ṭawl vivo ih a net khawt ah sizung ih tuamhlawm awk ṭul bet lai. Game lek tla cu kan vun ti men, anmah te palung ngamnak kha si tal ih zia um lai. Pathian khal ih duh lo zawng, pacang fekfek le nupinu tan thum suak, zing pumpum mi rel nai caan hmang, sun vuvu hlawhhlo ih mi huat thu rel, ca post, khuaruahnak hawi zawng lo pawl ta rori zan it thiam lo, a ningzah thlak deuh ti uh law. Curuangah rak si ke khi billionaire pawl thawi kan tan awk tho. Thufim pakhat cun hitin a ti si lawm, ziangkha tuah ding na neih lo, na awl hiahhiah caan ih na tuahmi khi na sinak diktak pholangtu cu a rak si sawn. Va dik curco zik tak ngai em. Aw, kan thupi lamah aw. Second 1 sungah hin leitlun pumpi ah email ting 40 a kuat suak aw. Email si lo cakuat menmen ting 30. Second 1 sungah leitlun pumpi in Google Search Engine ihsikin mi ting 1 in thil kan hawl. Social media platform dang tel lo Instagram, IG vialvial ah second 1 sungah zuk ting 1 an upload. Hnipuan than mal deuh le tawsawi hmang pawl rak phuhrung aw tla kan um rero ke, zohman ka tisan lo aw kho. Second 1 sung ih YouTube ih video an stream zat hi 60,000 a si. Coca-Cola, Sprite ti vek, Sunkist ti vek a chuyi hrimhrim second 1 ih leitlun pumpi kan phoh zat hi 25,000 a si. Coffee a si le khuat 23,000 an phiau man. Chocolate 1,500 kan ei cem. Pizza 400 kan dolh man. Second 1 sungah McDonald burger hi 100 vivo an zuar suak. Khakha milai pawl ih kan thil ti pawl va si deuh a si la. Leilungpi le khuarel thil thleng pawl. Second 1 tinten voi 100 siar in nimthla kau. Nungca hmuahhmuah kan dam khuasuahnak ding hrang leitlun siksa buk aw ton ding ih a kilkhawitu. Leilung tlun lam zim, Arctic le leilung hnuai lam zim, Antarctica ih vur tlang maktara pipi pawl khi second 1 sungah ṭan hlir ih ṭan 24,000 vivo in an zup ral, an ti ral rero. Ṭan 24,000 ti cun kan fiang thei ka zum lo. Galan ting 48,800 hrawng a si cu. Leilung pumpuluk ih tidai hi second 1 tinten lita in million 16 tikhua an cang. Million 1 cu ting 10 a si kha. Leilungpi siksa kilkhawitu le tidai in petu, leimin lo ding ih kiltu, kan thawthawt ding oxygen in suahsaktu le kan thaw le thil ṭawt, ril thei le cet hmuahhmuah ih khu ih an suahmi carbon dioxide thlisia rak hawptu thingkung pawl an umbornak ngawpi tupi khi second 1 tinten bualrawnpi tling 28 tia tia in an cereu vivo. Nikhat sung vial hmanah kan leilungpi ziangtluk in phul sawt kei maw? Japan in Kawlram ih tlor thing dan sung vek rori zung pom ih in ra lei tum ṭum ah kung khat kan hau a si le kung khat a pitlin tiang ṭuanvo kan la ding an rak ti dah. Ei hawlnak hrangih lo theih lo ih thingkung kan hau hi cu ziang awk ti ṭha. A airawl kan phun sal fawn lo, a dang pawl kan kilkhawi fawn lo. Huatsuah panghel le kut za men ah kan vun sat bet lai. E khai, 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 ka thawt zawng subject ah kan lut zik a ṭha lo ding. Van boruak tlo lak ih thil thlengmi. Kan leilungpi hin ni hi a hel vutvo ih voikhat a hel suak ding hin ni 365 le nazi 5, minit 48 le second 46 cekci a rei. Sile kan leilungpi hi second 1 ah ziangtluk ih cak in saw a tlan ti le kilometer 30 tluk ih cak in a tlan. Curuangah maw vanzam kan to thei lo le mawtaw ṭha ṭha kan to thei lo khal le sersiamtu Pathian nung in pekmi vanzam ah nitin second tin ih to in tlo lakah kan zuang hiauhau rero ti kha thei sehla, rualdawt le hringnun a sia zawng ih thlir tuk tla a zia um deuh mah na. Kan leilungpi lawng si lo, khi a laimu ih kan ni le a heltu planet pariat, thlapi pawl le planet nawi tete zuang hnunhno pawl thawn kan zate ih solar system pi kan sungkuapi hin Milky Way galaxy an timi arsi le leilung thlapi dangdang a hnun ih hnun kawi nut no ih kan fehmi hi galaxy pi sungah hin kan leilung le a sungkua solar system zate hin second 1 ih kilometer 230 ih cak in kan tlan vungvo a si. Zawi ram suak vanzam in saw in dawi man hril hro ke. Ni tleu zung khin second 1 ah kan leilungpi voi sarih le hrek a vel kual man. Second 1 tinten van boruak tlo lak sung ih kan ni tia tia, kan ni hnak ih tumtum arsi pipi khi 1,000 an puak darh man. Kan pom maw pom lo cu ka thei lo nain, kan leilungpi telnak hi van boruakpi hi a thok le net nei lo hi tlo lakpi ah hin second 1 ah peng 42 asilole kilometer 68 in ka kip ah an pharh darh aw zut zo a si. Leitlun ih planet, leilungpi, thlapi, arsi, galaxy, cluster an zate kom hi keel an awh ringring hmang kan rak ti lai ah, scientist Einstein in a rak rel zo. A mak ih makmi khul vai in an parhdarh vivo a si a ti. Expanding in a very, very great velocity a ti maw si kha. Second khat ih thil thleng hi rel ding tampi a um lai nain hi zat in kan duhtawk hrih ding ih caan timi sunlawizia kan rel tumnak si aw sehla. Second khat kan sunsak thiam lo cun minute khat khal kan sunsak thiam lo ding. Nazi pakhat khal, ni khat khal, zarh khat, thla khat, kum khat kan san khal hi kan sunsak thiam cuang lo ding. Baibal khal ih in sim kha, thil fate ih rinum cu a tum khalah an rinum a ti. Caan upat thiam hi Pathian ṭihzahnak phun khat a si hrimhrim. Khi a thawk lam ih kan rak relmi Bill Gates pawl in second pakhat hi ziangtlukin an sunsak, kannih tein ziangtlukin kan sunsak. Tahṭhimnak ah kum 31 le thla 8 dam pa hin second billion khat lai a dam zo si khawh. Second million 1000, ting 10000 maw? Leitlunpi kan sim hrih lo ding, rampi khal kan sim hrih lo ding. Kan zatlang le kan kiangkap kan sungkua vial ah teh kan second pakhat cio neihmi kan hman dan hin ziangtluk danglamnak a thlen, kan milaipi pawl hrangah ziangtluk ṭhathnemnak kan nei. A netabik taktak ah leitlun pumpi ah hin an ti si lawm. Second khat tinten mi 83000 an duh aw an ti si cu. Leng u le valtar pawl huat thu kan rel tumnak si lo aw. Hi zat in kan duhtawk le phot mai ding, a cem tiang in ngaisak ih ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu upatmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.